Halo brosis, welcome back to Kian Vlog Channel. Waduh, balik lagi seperti biasa, riding malam buat jemput sinyonya. Apa kabar kalian semua, teman-teman sekalian? Semoga dalam kondisi yang sehat walafiat lah ya. Oke. Kali ini gua mau ngebahas ya seputar MotoGP aja lah gitu ya. Mungkin buat teman-teman sekalian sudah banyak yang tahu ya, baik teman-teman yang ada di kota Palembang khususnya maupun teman-teman yang ada di wilayah Nusantara di Indonesia ini, bahwasanya Palembang itu bakal jadi salah satu penyelenggara MotoGP ya. Kalau gua baca dari beberapa media dan beberapa sumber dari media massa sih, media elektronik ya, di media elektronik bahwasanya untuk realisasi pembangunannya itu sendiri bakal dilaksanakan di awal tahun 2017, dan nantinya sirkuit ini sendiri bakal digunakan untuk proses MotoGP atau balapan MotoGP itu di tahun 2018, atau lebih tepatnya itu perkiraan ya sekitaran bulan November Oktober 2018, atau setelah perayaan ini sih Asian Games di tahun yang sama itu. Nah, dari bocoran yang gua tahu sih pada saat itu Bapak Gubernur Provinsi Sumatera Selatan, jadi pada saat gelaran MotoGP di Sepang kemarin, beliau itu bersama Ketua IMI Indonesia itu bertemu dengan CEO Dorna maupun ya beberapa staf-staf dari Dorna Motorsport lah ya, atau promotor gelaran MotoGP itu sendiri. Kalau ngeliat dari caption di IG maupun di media elektronik sih, pihak Dorna mendukung dan mengapresiasi banget bahwasanya gelaran MotoGP itu sendiri bakal dilakukan di Indonesia gitu loh. Ya mungkin mereka melihat bahwasanya potensi market di Indonesia ini sangat besar, apalagi dengan jumlah fansnya yang sangat besar gitu. Mungkin lah kita orang Indonesia ini adalah orang-orang yang penikmat MotoGP sejati lah, mungkin yang paling banyak gitulah di dunia lah mungkin ya whatever, tapi gua sih mikirnya begitu sih. Jadi untuk sirkuit ini sendiri nanti bakal dibangun di kawasan Jakabaring, itu ya masih masuk dalam komplek Jakabaring Sport Center ya. Jadi dia masih masuk dalam satu komplek itu sendiri, dan nantinya untuk lahan yang digunakan itu sekitar 120 hektar yang bakal digunakan. Cukup besar, bahkan kalau menurut gue sih sangat-sangat besar. Dan dari beberapa bocoran itu sendiri, katanya sirkuit ini sendiri bakal memiliki panjang lintasan itu sekitar 4.314 meter atau sekitar 4,3 kilo lah ya, 4,3 kilometer lah gitu. Nah, dari sirkuit ini sendiri nanti itu dia punya, kalau nggak salah lebih kurang 14 tikungan, dimana 9 tikungan itu ke kiri dan 5 tikungan itu ke kanan, kalau nggak salah ya. kalau nggak salah sirkuit ini sendiri nantinya memiliki tingkat high speed yang tinggi gitu ya. Bahkan katanya kecepatan rata-rata di sirkuit ini bisa 171 km per jam dengan top speednya sekitar 305 km per jam kalau nggak salah ya. Kalau menurut gua sih itu wow, kenceng banget gitu kan. Kalau ngomongin dari sisi lintasan, katanya sih dia bakal pakai teknologi yang
sama kayak yang diterapkan di sirkuit Sepang saat ini, dan bisa jadi mungkin model tracknya itu sendiri rada mirip lah dengan Sepang. Ya mungkin kalau menurut gua yang awam soal MotoGP ataupun dunia balap, kalau menurut pendapat awam gua ya mungkin sirkuit yang dibangun adalah sirkuit yang punya ciri khas sirkuit-sirkuit Asia gitu ya. Karena ya nggak bisa dipungkirin, otomatis kan sirkuit di Asia sama Eropa pasti beda lah gitu kan, dari faktor cuaca, dari faktor ya iklim dan lain sebagainya lah gitu, banyak lah gitu. Nah, dari skate yang gua baca itu juga nantinya sirkuit ini sendiri bakal menampung sekitar 130.000 penonton. Ini jumlah yang cukup banyak. Kalau menurut gua sih sangat banyak sih. Jadi sirkuit ini sendiri sirkuit modern yang benar-benar sesuai dengan standar balap internasional gitu. Wah, macet bray. Anjir ini. Wah, ya yang pasti gua sih sebagai warga Kota Palembang sih bangga ya kalau memang nantinya sirkuit ini bakal terrealisasi di tahun depan dan bisa rampung di tahun 2018. Ya gua berharap bahwasanya Palembang ini jadi kota olahraga internasional lah gitu, karena ya sarana dan prasarana olahraga di Kota Palembang ini tarafnya udah internasional semua bro. Gua bukannya mau ngebanggain ya, tapi ya bagaimanapun juga apa yang ada di Palembang ini ya semuanya jadi milik masyarakat Indonesia lah, itu intinya. Jadi gua nggak berpuas diri buat banggain provinsi gua sendiri atau kota gua sendiri, dan ini ya bisa jadi hal menggembirakan buat kita seluruh penikmat balapan MotoGP di Indonesia ini. Dan mudah-mudahan nantinya kita berharap juga bahwasanya gelaran Formula One juga bakal diadain di sini. Ya mungkin nanti sirkuitnya bisa juga pakai yang itu atau pakai sirkuit yang lain gitu kan. Ya cuman pesan gua satu sih, mudah-mudahan dengan kondisi yang sudah semakin maju sekarang ini, itu juga dibarengi dengan sarana dan fasilitas umum untuk masyarakat yang ada di sini. Ya gua sih jujur agak miris ya dengan kondisi ya bisa dibilang jalanan kita yang kalau menurut gua sih nggak ada perbaikannya sama sekali. Kemudian fasilitas umum di negara kita inilah ya secara global menurut gua jauh lah dari kata layak. Dan mudah-mudahan dengan adanya ini nanti pemerintah kita bakal tergerak untuk memperbaiki itu semua. Dan kita sebagai masyarakat di negara Republik Indonesia ini bro, gua berharap kita semua bisa mewujudkan lah impian itu bro. So itu aja paling yang mau gua bahas kali ini. Kalau kalian suka dengan video ini silahkan di like, share, komen, dan jangan lupa untuk selalu di subscribe bagi yang belum subscribe. Oke, sampai di sini Kian pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kian ciao, bye bye.